Halò, halò, sin sibh. Halò. Fàilte oirbh chun an stiùidio. Tha sinn an seo le facal Gàidhlig na seachdain dhuibh. Thigibh a-steach, thigibh a-staigh, gabhaibh fois, gabhaibh anail. Èist thusa, tha thu a' bruidhinn gun sgur. Saoil dè am facal a th' againn dhuibh a-nochd, ma-thà? Ah, uspag. Uspag a' ciallachadh a puff of air, a breath of wind, no a gentle breeze sa Bheurla. Seo mar a chleachdas sibh uspag ann an sentence. An tusa a bha siud? Tha mi duilich, bruidhinn gun fhuaim, cha robh ann ach uspag. Abair sentence. Ceart ma-thà, ceart. Dè mu dheidhinn seo? Bidh latha snog ann a-màireach, bidh e tioram, ach le uspagan gaoithe bho thuath. Sin nas fheàrr. Cha b' e uspag a bha siud.